Tapi emang BTW ya tentang es gitu ya, es krim apalagi tuh ya. Ya. Emang tuh bisa bikin batuk ya? Jadi kan misalnya kayak minuman gitu Iya, iya, kan, iya, es-es yang sugar-sugar itu kan ada yang ngandung susu. Heeh. Ada yang juga pakai sirup, Iya. ya kan? Waduh, itu super banget tuh. Nah, jadi sebenarnya bukan dari esnya, tapi kandungan yang kita minum tuh apa misalnya. Asik. Apa lo? Enggak apa-apa. Keren banget gak sih? Iya. Panas ya? Apa ya? Dipegang ini deh. Apaan? Es seger kali enak ya? Boleh es seger tuh. Emang cocok. Cuaca lagi panas begini juga. Es susu pakai sirup tuh enak banget kayaknya, Bang. Iya sih, emang enak. Beliin apa? Ujung-ujungnya beliin ya? Iya. Gue udah gerah tahu. banget nih, Bang. Beliin gue, Lu Kengs. masalahnya kan nih ntar malam nih lu mau manggung nih kan. Weh, Mau ada kontes nih kan. si paling ini ya, biduan gue ya. Lu kan mau manggung ya kan. Sebagai Terus penyanyi itu jangan banyak minum es lah kawan. Tapi panas banget, Bang. Lihatnya dulu, gue mana tadi habis. Aduh. Habis apaan lu? Hah? Banyak dong kegiatan gue, Asik. Bang. Iya. Si paling sibuk nih. Iya sih. Iya juga ya. Iya. Lu akhir-akhir ini tuh gue perhatiin nih, tiap jalan es. Udahlah, kurang-kurang suara lu udah seret. Iya sih. Ya, Berkali ini gue dimarahin juga. Yes. Gue yang marahin lu ya. Hey. Udah rada pinter nih gue lihat nih ya. Tapi sebenarnya gue nggak tahu sih itu ngaruh apa kagak. Bagus. Permulaannya bagus. Emang harus kayak gitu. Oh, gitu Minimal ya? udah dimulai yang bagus Iya, ya. udah mulai yang bagus. Semangat tetap belajar. Tetap belajar. Terus ya. Iyalah, harus. Keren loh lama-lama gue lihat ya. Tapi Suara gue makin seksi ya. iya, makin seksi. Asik. Halo. Wede. Kayak laki gue jadinya. Seret banget lagi, Bang. Udah. Tapi emangnya sih ntar malam mau gue nyanyi Nah, tapi makanya jangan. Tapi emang BTW ya tentang es gitu ya, es krim apalagi tuh ya. ya. Emang tuh bisa bikin batuk ya? Kagak lah ya. Mendingan kan Ya bikin gini, Bal. Jadi sebenarnya kita harus tahu dulu batuk tuh apa. Wes. Ya dong. Batuk tuh. Nah, itu. Ada cara Kalau dia. gini ini kan batuk ya. Ya. Kalau misalnya gini. Beda. Tuh apa tuh? Itu catcalling. Oh, catcalling. Ya. Oke. Catcalling itu kan lu Catcalling. bisa lu dituntut nanti lu kalau Oh catcalling sama cewek. iya. Kalau gue digituin gue batuk bakal ya? bilang, weh beli komik saja. Ups. Nanti ditit. Iya, gitu ya. Beli ini aja Iya, gitu kan, beli biar ini nggak aja. gitu. Udah balik lagi, Iya, back iya, to iya. laptop. Back to laptop. Jadi, Iya. lu harus tahu dulu batuk tuh apa. Batuk apa nih, Bang? Jadi gini, Bal, batuk tuh sebenarnya tuh respon tubuh untuk mengeluarkan benda asing atau sesuatu yang bukan harusnya ada di sini gitu kan. Reak gitu ya. Reaknya gini, ini bukan yang Reok. oh reok. Yang dari Bali? Reak. Oh reak. Lucu gue ya. Ya. Anda kadang-kadang. Lanjut. Nah gitu. Itu tuh cara merespon dari tubuh kita. Jadi dia mengeluarkan apa yang tidak seharusnya ada di dalam. Iya, Gitu. iya. Contohnya kayak reak tadi, ya kan? Aduh, Stop iya, dong. lanjut. Jorok lu lama-lama. Iya kan nggak keluar ini gua. Aduh. Kan nggak keluar. Maksudnya biar temen-temenku tahu jelas gitu. Bisa nggak biar cepet biar gue tuh minum gitu ya? Oh iya, bener. Atau lu peka dikit gitu Iya, kayak ntar gue beliin habis ya, ini. paus banget. Ntar malam gue gak bisa ini jadi Iya, biduan makanya. gue kan. Nih, ntar habis kelar gue beliin minum gitu. Aduh, lu ngomong doang lu, capek gue. Kagak dibeli-beliin. Udah kayak bocil gue Iya. nganggep. Kagak dibeliin, ngomong doang. Udah dibeliin. Sama Gitu. gerobak-gerobaknya gue beliin. Wah, keren banget lu.
Gitu Bal. Jadi Iya, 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 iya. contohnya kan misalnya kan ada virus atau bakteri yang ada yang misalnya nempel di daerah pernafasan lo, Iya, iya, iya. itu tuh akan nanti merespon gitu, akan direspon oleh Dari tubuh kita. dari itu ya. Dia akan berusaha mengeluarkan gitu. Kayak itu jadi satu, batuk itu adalah sistem pertahanan imun yang pertama. Ih, baru tahu gua. Contohnya kayak bersin juga tuh sama. Makanya kenapa di misalnya bulu hidung itu ada Iya, kayak iya, iya. rambut-rambut, itu kan penyaringan pertama. Nanti kalau misalnya di dalam ternyata masih masuk nih kuman atau virusnya, dia akan bersin. Itu respon tubuh juga sama seperti batuk. Gitu. Baru tahu gue itu. Persis. Apa pertahanan itu? Batuk. Iya, Oh. sistem imun pertama kasarnya gitu. Sistem imun kan pertahanan kan, pertahanan tubuh Iya, kita. benar, Ya iya. dong. Jadi kita dilawan nih dari tubuh kita, dilawan sama sistem di dalam tubuh yang lu nggak boleh nih masuk di sini Iya, gitu. iya. Keluar lu gitu. Nggak boleh keluar Keluar di lah sini. itu ya. Cuma kan banyak yang bandel, Iya, kan bisa iya, jadi iya. sakit. Udah gitu Iya, pertahanan iya. tubuhnya lemah, daya tahan tubuhnya juga lemah, ya udahlah gitu. Makanya kadang ibu-ibu Astros. Astros. Gue kayak mama banget. Astros gitu ya. Padahal sweet. Oh, gue tahu lagi satu. Apaan? Es itu kan isinya dari apa dulu nih? Es apa? Kan es batu doang kan? Kan tadi gue bilang es susu, Iya, es susu. sirup. Iya, terus kenapa? Sabar. Sabar. Gua- Kan lu tau sendiri temen lu agak-agak lemah. Tadi baru gue naikin dikit nama lu ya. Udah lu turunin lagi nama lu. Aduh, lanjut. Lu ngomong darah tinggi di sini ya. Sabar. Jadi, sabar. Sabar. Ya bang. Iya. Jadi kan misalnya kayak minuman gitu Iya, kan, iya, es yang sugar itu kan ada yang ngandung susu, Heeh. ada yang juga pakai sirup, Iya. ya kan. Waduh, itu super banget tuh. Nah, jadi sebenarnya bukan dari esnya, tapi kandungan yang kita minum tuh apa, misalnya kayak di susu. Iya. Nah, jadi kan kalau misalnya ada tuh yang orang intoleransi laktosa, Iya. lu tau nggak? Kagak. Jadi dia tidak bisa, jadi tubuhnya nggak bisa menerima yang mengandung laktosa. Laktosa itu yang biasa ada di susu. Iya, Ya. komposisi buat susu lah ya. Nah, kalau misalnya itu diminum sama orang yang tidak bisa mendapatkan, yang tidak bisa menoleransi dari laktosa itu, Hmm. berarti akan ada respon dari tubuhnya dia. Jadi batuk-batuk gitu. Salah satunya bisa jadi batuk, Heeh. salah satu bisa juga jadi kayak sesek atau misalnya Oh. tiba-tiba, aduh ini kok nggak bisa nih, gue nggak bisa Iya, iya, toleransi iya, kayak iya. gitu loh. Di dalam tubuh gue nggak bisa nih kayak gitu. Itu salah satunya. Itu pertama, intoleransi laktosa. Kedua, pemanis buatan. Ya, ini nih. Ya Ini kan? nih. Ini di sini gue nggak mau melarang ya. Iya, iya, Ini iya. Kita terlalu disclaimer ini ya, dulu. disclaimer dulu ya. Cuman jangan Kita terlalu berlebihan lah. Tidak Iya, melarang iya, misalnya minum sirup atau Iya, apa, gula-gula itu kan mengandung gula pemanis buatan. Pemanis buatan itu biasanya ada yang merespon ke tubuh yang tidak bisa diterima. Nah, jadi pemanis buatan tuh ada yang tidak bisa diterima oleh tubuh Iya. karena dia dikonsumsi berlebihan. Iya betul tuh, apalagi pemanis buatan kayak gula biang tuh. Nah, itu by the way, kacau sih. gula biang apa ya? Ya, lu nggak tahu ya gula biangnya. Itu tuh gulanya gula, udah biangnya gula itu. Oh gitu. Iya. Nah, gua nggak Emang tahu. itu kalau misalkan pemanis buatan pakai kayak gula biang gitu emang bener. Itu salah satunya bisa menimbulkan langsung batuk. Iya Iya. kan, jadi itu respon tubuh lagi. Oh gue nggak bisa nih terima ini gitu. Ini udah berlebihan nih, gue harus keluarin kayak gitu. Atau nggak itu sebagai sinyal. Wih, sebagai sinyal. Sinyal lu di udah dalam tubuh. Wah ini nggak hati-hati bisa nih, iya. gitu. Lu udah berlebihan kasarannya Iya. gitu. Lu udah berlebihan nih konsumsi ini, stop. Tapi kadang kita ini kan Iya, iya. ya bodoh amat gitu kan. Gua haus. Gue besok nggak minum es lagi. Bercanda. Bercanda gitu ya kata. Langsung. Mulai deh. Bercanda. Canda mulu dah. Capek gue dari tadi ini aus nih. Gue pengen Oh, iya, iya, dingin ya. Nggak boleh. Oh iya. Itu jadi batuk kamu ya. Gue nggak jadi biduan Iya, ternyata. kita jadi Takut banget biduan ya. gitu. Sulit lu ntar Gitu, lu Bang. Jadi gitu ya. Mm-mm. Berarti kalau misalkan minum es dingin gitu, sirup segala macamnya, es krim gitu ya.
Nah, es sirup, es krim itu pokoknya mengandung. Jadi kita nggak bisa nyalahin esnya. Iya. Tapi bisa juga contohnya es batunya kan bersih apa enggak ya. Ah itu ada Satu. tuh beberapa es batu. Ya es batu. dong, ya Iya, tahu lah iya, ya, iya. nggak usah disebut ya. Iya tahu gua. Ya dong, Tahu gua. yang di ini Iya, iya, gitu-gitu iya, kan. iya, iya, iya. Nah, lu tahu nggak itu ada bakterinya nggak? Kalau misalnya lu minum ada bakterinya, masuk dong. Masuk. Responnya apa tubuh lo? Iya. Mau gitu. berusaha ngeluarin. Iya. Ya seperti itulah contohnya. Cuma kan pada batu ya. Udah dikasih tahu nih, weh, ini ada penasi. Tetep aja los aja deh. Aduh, gerah banget. Enak banget, Segar, banget. segar, segar. Gitu kan. Gitu, Bang. Oke, siap Bu Dokter. Aduh. Buruan dong lu beliin gua minum. Ya udah, iya. Seret banget nih. Temen doku. Hmm. Tuh ya, dengerin tadi apa kata Bu Dokter. Kalau misalkan kita minum es krim, es terus, ternyata itu bisa bikin batuk. Dan itu fakta! Jangan lupa tonton terus. Mitos atau fakta? Dan jangan lupa di like, comment, and subscribe. See you next video. Dah.